Үтүө күнүнэн күөх экраны көрөөччүлэр, эһигини кытта бииргэ Нам улуустааҕы библиотеката дьара биһиэхэ билигин кыракый мастер-класс. Бу улаана мастер-класспыт бары билэргитин курдук дракон сыла айаннаан иһэр. Ону кытта сибээстээн биһи эһиэхэ билигин кыракый сана любой туохха мероприятиеҕа да буоллун, бырааһынньыкка да буоллун осунан туттуллар кыракый Дракон оҥорон көрдөрүөхпүт. Чэ эрэ бу манна туттуллар эбит биһиэхэ өҥнөөх харандаас, акварель, гуашь, клей уонна А4 туттуллар. Тата бастаан көргүтүн курдук төбөтүн уонна айаҕын бу оннук тэҥҥэ миэркэлээн оҥоробут. Линейканы оттон размердара тэҥ гына быһыахха наада. Ону кытта сибээстэн бу бастаан дьаттан айаҕын хайдах баар фантазиялаан, төбөтүн хайдах баарыттан бэйэҕит бааҕытын кырааскалаан тылын да буоллун, оту үөһэ оройун да буоллун хайдах баар уйдаан оҥороххутун сөп. Сото көрөгүтүн курдук бу биһиги бастаан тиистэрин дьэ сыһырыкпыт. Бу хараҕа уонна төбөтө тииһэ дьэттэн бу уже оҥоһуллан билигин тон айаҕын аллара өттүн оҥоруохпут. Баран билэргитин курдук дракон элбэх тиистээх буолар. Только наһаа элбэх тиистээх гынахын оттон Көстүүтэ да соччотоох буолааччы. Ол курдук бу төбөтүн сыһыраммыт биһиги клей да туттуохха сөп, скотч да туттуохха сөп, только бу биһиги мастер-класспытыгар биһиги скотчу туттабыт. Зато бу уже төбөбүт бүттэ, аны билигин айаҕын аналогично инник же оҥоробут. Тохтуурата тоһу. Размердары тэҥ буолуохтаахтар. Бу көрөгүн курдук айаҕын сыһыран бэлэмнээн билигин төбөтүн кытта тэҥҥэ сыһырыахпыт. Аны киһи илиитигэр тутарыгар главное это удобнай буоллун диэн. Чата кылгатан этэр улахана буоланыттан бырааһынньыктарга буоллун, хоть оскуолаҕа да буоллун, тобусанан элбэх, онно любой сиргэ туттуохха сөп. Оскуола оҕотуттан аҕа маастаах киһи барыта судургу диэн, это боростуой киһи барыта оҥорор. Чэ, билэргитин курдук өссө дракоммут муостаах, билигин муоһун оҥоруохпут. Уонна уже бэйэҕит фантазияны хайдах покраскалыыгыт. Биһиги бу маннык халлаан күөх өҥнөрү, розовай өҥнөрү туттаммыт кулгааҕын уонна муоһун оҥордубут. Уонна бөҕө буоллун диэн А3 туттуоххутун сөп, Батман туттуоххутун сөп, уопсайынан ким хайдах фантазиялааҕынан диэн буолар. Бу оҥорон сыһыардыбыт, лимити тутан көрдүбүт. Чэ, олус судургу, оҥорун, сэргээ.